Buya kegima omwanchi omurigereria bigetaseni kia Ndizi TV nebiro bindanende tokumirana asemesa yamangana magia elinde ngumanyie nara yabereka gokorekana kurwa chingongo chonsi inye chense astinse mochiche mitandao asensemo ya Facebook na bakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net ireterane kerubo Frida nolio kwendeke na chipi channel yogiria gwekera sole asenchira ya bene nere Lydia Musim chinga kitoro chembere nyinge genda takwanikigwa ase chinsemo sikorende imyomo chiona kuru nigo yaberige korentwa amakwa nabo igo monto yo mogusiria ubugima bwaye magega yogosombwa na mache nabo igasoro bongorwa gusim egati yabasomu gose professionals ime county ya Nyamira nigo babere bagwesokia nabo igo gukwanera etaro yo muraibwense asoro gongorwa gusim anena se county ya Nyamira magega yokweneke bene okwagachwa kwe university asensemeri ya Kiabonyoro nabigo kubwatikana no kubora gwestima ase omochie onyamira nigo eboteneri bweskuru yaba muraya Nyamira yabereke gwesoke bene nabo igo kugora generator ase kerenga kyugokora omochando yo mwanchi murigereria ayongatiari kwariganete ase omubasolero toskatonyegera ngwirana ndasege kekerebosyo elinde ngomanya mange asenchira yowenye Mwanchi omurigereria ngo kwarigani bene ilinde tobeto gosanga sobwamo gochaka bono iga goika omwelio koyachaka amayaye birebiga nigo tokoyachaka kurwa sorgongo rwagusi anene county ya Nyamira asingo kumayumuna nigo egati yabasomu gose professionals korwa ase county yo abo bakoragwa na Dr. Peter Mongare Kingoina nigo bamwakirambya mono omuraibwense Dr. William Ruto ase okwena na university ime ye county yo bagokwana asomo bagani yomo ime yomochi onyamira nigo bamochia omubunge o West Mugrango Steve Mugaka ase okogenda mamincha nekerengelikyo nanya nabo nigo bamuganire gwesoke bene nabo igo gusaba okwabera nabo igo korusia ekina ekikebekire bosibwe bekegambero ase kulinda sensemende baba kwerera obuya bukobeko ko university ime county enyamira ndabone kero bakogenda ki university chiare ninche ngoganinga ngayingusyo bosie mbeke gari etome gochi Nairobi omwana achikoragera bone kere university ya chire gesona ga kinaende tarienga kientangani nonye naba bakabwate birenge kwenda koti koyetenenia university yego yacha yaetwe okoboke chake kero mweshimiwa the late Nyagarama Arengoro inkibata akanirete igo yari guchikoretwa ebe constituency ya University of Eldoret inkibata akanirete bone ekyo batotebye naende university nga secondary ngaka yachire kenyole ekinekyo university ekero totayo emiaka rubono 20p abatura ntokobo abana baita bari school bono emiaka rubono mbayo engaki yekerera ike ekere university yagenderete igekurusia abana Nigeria erusi South Africa erusi andonsi ko Tanzania bache gosoma university richetinga go yachirete constituency ya momna bono ekiagera igo yachete Nyamira tukwinenelio mweseke president Ndombiamono na bali ababwateranire abashimiwa bali babwaterante soko yareta na Ndombiamono twabakire Mbiamono ekiagera rende ekekie yego yarwete abarai baito neboyo moteretie noyo itare oyo minto si mugaka no mwana ito igato nyomerete kiabanyaru umurumu wa Danstan no hanyomete kiabanyaru otoko bateye basikingine byara kiara no barweseti abangira babo kiabanyaru ngakirende nyore Peter bwebu kutatebeti Yeso na mbwene limama mako byara igo na Steve Mugaka na mumurumu wa Danstan barabasani bana ne bakoyone pora sege gite birengererio twabariganirie bachiamo
university eche iga Nyamira amang'ana ya gotebana batekina ekina na reti agenda ari Rusia otubone tomonyoro bono tumukwana amago kabiri nke university ratokonye abana baitu basome bakuru nyumba abantu banyore kebarua chinyeni abangira baitu bayire chinyeni boda nenyore gas chinyumba ntonyore rent kogwatikana no kuborwa gwestima imeyo mochi o Nyamira nigo obuteneri bweskuru yabamura ya Nyamira babere bukugura generator erinde gukora omochi kolingana no morokyo manene bweskuru yo George Ongundi nigabaga kwenekebna egetambukire kyonge chikobage kubakonya kigima anene ase ogwikirania emini balingete gwikirania ase omwako yiga boigonigo engane yo yabage kwegwa okoboko nababwatani bweskuru yo konene na ndugo soku twanyo ndo banene mbulinga Kenya ngima ase county 47 into number 47 asama gendero into number 47 out of 47 kubolwa itungu cha sega bana ya Nyamira kibase chigocha kero kene twara kwaliro musara 6 million kwebekere 6 million baliyo gabana tayo abali munkolera bali abanyageta ali kwegule nkova mabali bono gabana toka bana number 47 tuli number 47 ekere president yegocha yacha keroka yacha kubekenya getaliane ukobolwa ito president kwale kumubolia nanje kwale kongire gesongo ninkieta kana banalo kwana mubolinga tokonya chimazini chia marae abantu baito bapimwa iba bakumya ko Eldoret iba bakwana tenwek gaba no ito kaba number 47 unangana. The management BOM together with the parents decided to purchase a power backup through a generator which switches on automatically once the power is off. This was one of the milestones that we met, apart from what we need again in terms of infrastructure, because nereye getenga bona tatunyore generator na tukanyerete bintu binde ase program chetu buna mache na expert dormitory asabana bakurara. So igobona ntu no mogoko ngali tukeli guchaka lero ekwera Kenya Power ya tokonyete kabeke transform enyema iga igatuchinjirie point assist me sorry skuru guchaka iga se nyombe yiga bona ntu egene tinga guchaka iga abana masomo aliko nyara baiko butuko banyoro musunto cha bachi kurara nguka iyo igonga amasoma abana baguchaka bamaya no ene performance improve na ende isiko ga iga ntugora twatule mesunte igona security lights na botokobeka ekero egati yabamenye korase county ya Nyamira nigo besokire bene na boigo kwemurunganiria obokoreri obobebwe county yo anene asensemo ya magendera gokwana nigo babere bakomocha omugavana Amos Nyaribo anene asokurterana chinsese no moseneta we county yo chingake choboigo nigo baba komocha chingwa na chaye anene chingake chetaro yo muraibwense ase e county yo nanyana boni go babere bakomo bole gusekumugania kwerusia abisi chingakiba bagukwanira igoro yo mugiro bwabakoli emerimo ime county yo kiwa kwanere gwaturangeire utobolinga intwa barai ngakitoka tu number 47 tochi na number 7 na number kianda one number 47 yeyo ogosinyi wateba obosokunga Nyamira na watu asiekire na abarai tu abwate tubwata abantu basomete Kenya ngima barai bachoretwe Nyamira bono twasiekire twabe number 47 bono gavana uito omosene tokongo mugeni tali yaroje tagakore research yokotoka number 47 korange gasi yao takono gutamira kongo mugeni okuramira amatanga takono gotebanga naigenda amatanga naigenda emichango naetara umira namo nabantu bono gotebanga kongo okuramire wetera amatanga ayuna mangana tutari gotegerera ntubuna abantu bansa ntuganye report card tosome tuligeringa ekene gabana tuchieti matanga gete twigeti mwana injinse iga akorore gabana ito tiagote bitamero bitige genda asaba na inchi kwana naba na inchi
nande to tebi tibasa chia Nyamira anti corruption tiyeche Nyamira tiripoti kurodi tacheno chiora tinga ebintu Nyamira bisalegete ndoma tinga anti corruption yere Nyamira ngo kolere gasi osekanya ngo kolere gasi e president yitege ntenda tukurwani corruption Nyamira tutangaine togasieka bono kabana gaki kware korobna tigere go chianse amake iganaye noroche some report kurwa America inki oroje bideni yao kora na tigere to mongino ria ngaba noito usieka namba 47 nane gali tukwari utalira nanga bono tana na magoro bono twangira Abanyamira twangira kwa namba 47 Magega yechiskuru koigorwa bene nabo igo aborokiwa kwiranira obokoreri bwabo niga serikali ye county ya Nairobi yabireke wesoke bene nabo igo kubeke merobili mikiranu elinde gosira chisemi ase county yo mugavana wa county ya Nairobi Johnson Sakaja nigo agendereria omurobili bokwena na endagera ase chiskuru elinde kwanekebuna abana mbaligo chigotiga chiskuru ase engencho yendagera okwana niga enekebuna niga borokiwa barabe bakurwa chisiringisano ekyo kirabasire asoko enyorera endagera kira mubaso elinde kwanekebuna nkogendera bale konyora chisemi ekyo tutapatia watoto chakula. Wakati huo tulijua shule ni za national government, and His Excellency you went and spoke to the national government, and the national government signed off those schools so that you can run the program to feed our children, because you understood that without feeding these children, anything we are doing with education was not going to be successful. And I want to thank you for that vision. I want to thank you for being able to actually get that done. Because this is not the only kitchen we've done. But it represents all the others that we've been able to do. I want to really recognize and thank Food for Education, Wawira and your team, Vini and everyone else. Thank you so much for what you're doing with us, what we've been able to do together. Thank you for your sacrifices. Thank you for the organization, your professionalism, making sure our children get food on time every single day. Nechingaki embure nyinge gendeta kwane kigwa ase chinsemo ime ya Kenya ase litkoli igoro embure betege kwane kigwa ime county ya Nakuru maiga yoko toa kuembure yo ni wama kwa manena berega kwane kigwa anene okuanyoka kwelira bana boigo amache goso ase chinyomba ekikirire ebinte binge gosaleka nanyana boni go monto yo mabeteka gusiria obugima bwaye kubwatkana nembure yo askolende abamenye be county ya Nakuru babere bakubolirwa kwene kyanko babale maiso anene chinga kichiga chimbura nigo mubere boyo moyo bakogwikigwa ase enkendu ya Nakuru Teaching Referral Hospital ase kolende bagenderate nobotuki elinda kwene kebuna amako bunayo taligo chikwene kigwa ase amatukabusyo. Hapo jana tulipata kushuhudia mvua kubwa ambayo ilinyesha hapa Nakuru, na maji yaliweza kuteremka kutoka mlima wa Menengai kipita kila mahali, na tulipata kifo moja ambayo mmoja wa bodaboda aliweza kusombwa na maji na akafa. Mwili wake umechukuliwa na polisi na ukapelekwa pale mochari Nakuru, na bodaboda pia yake ilipatikana iko kwa police station. Pia tumepata kuona shimo ambayo imetokea, mchanga ulienda chini na iko takribani mita 10 tu kutoka kwa barabara hii ya Nakuru Eldoret, na shimo ambayo ni karibu mita kwa urefu ni mita kama 40 na chini ni kama mita 15 kwenda chini. Ile kitu tu tunaweza kusema, maji yaliingia kwa manyumba lakini hayakuharibu vitu vingi. Tunaendelea kukadiria hasara ambayo iko, na kama tutapata yeyote ambaye amepata hasara, tutajaribu kuongea na vitengo vya serikali, both county government na national government, ili tuweze kuwasaidia kama kunayo.
Tisegi chegingani go chabere chikoira Emily ase chinsemo askolenda babwatani bagendeta gwesoke bene elinde koine kebunango ke yani bali gosingo chikora bali nigo litkolya lero baba gutalira ase ensemeri ya Kajiado asibabere bakurwa amaigilyo chinchira barabe bagukora gusara kumwana omunyaruka otanga konyora amalito agengyo asabana abanyaruka nebinde ebinge. As a county commissioner, we've established multi-agency unit groups where in every sub-county where these crises are always seen, we've ensured all the deputy county commissioners, the religious communities and the chiefs, those are very important people in the ground, meet as a multi-agency group, plus other players who are the NGOs, who have the same cardinal role in ensuring gender-based violence is brought down. So we are here to create awareness on child protection because many actors are actually focusing on the nutrition part, the food part and all that. And we are trying to create awareness by explaining to communities that child protection is the #1 priority in as much as we try to look for livelihoods and all that. Sisi wanawake huwa tunadhulumiwa sana kwa kila upande wa dini, upande wa masomo ya shule, kila upande ukeketaji, kila dhulma tumetupata sisi wanawake. Mwancho muligerelia kurwa saroboti uruni ona ikiromo elio bokumurikira amangana magia asebire biga kurinde toskato nyagara chikoraga chinsa 10 ayona mangi ngoeletera senchira yobwenye enda kutubwate sense mo chichi mitandao sense mo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net maiga chikamera soko nekibuna ebichana bayigelio gidi agokera sole asenchira ya bene nere Lydia Mose na ncheria ne Kerubo Frida twara obuligelia orobia.